Bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu tam ucundan böyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar bana yetişemezseniz, videoyu durdurup baştan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar buralara özenli bastırırsanız daha güzel uçabilir. Bunu böyle kapatıyorsunuz. Burası kalıyor. Kapatıyorsunuz buraya. Sonra bunu böyle döndürüyorsunuz. Bu böyle duruyor arkadaşlar. Ama bunun tam hizası olması lazım. Sonra buraya bastırıyorsunuz. Döndürüyorsunuz böyle. Böyle. Bunu döndürdükten sonra arkadaşlar diğer tarafı da aynı şekilde döndürüyoruz. Ve uçağımız bitmiş durumdadır. Gördüğünüz gibi çok güzel uçan bir uçaktır. O uçağı yapın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomu like atın ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.